Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, umpisa alas 8:30 hasta alas 9:30 sa aga kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede maman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. So, good morning, mga katribo. Didya naman kita sa bag-ong segment kang atun Biyaheng Antique, kung sa diin didya kita sa may Barangay Mabini. So, naghalin kita sa office mga 1 PM. So, bali hapon kami kadya nag-field kay ang atun adtunan rapit lang man. So, mga 10 minutes man ang mga biyahe paadto sa anda nga barangay. So, bro, bye, may ginahulat lang kami, maadto kami sa anda nga falls. So, mga katribo, after natun mag-courtesy sa may barangay, ma-tour kita sa may site, sa may falls kang Villa Baggao. So, dali, mga katribo, explore natun ang falls kang Barangay Mabini. Te, ready ka run pa sa kadya nga adventure? Ready, ready. Pero wara ka igma. Ayun. Pag wara ka igma, dayon. Ay, gali, wara tinugbakal pagkaon. Baka naman, mo sponsor naman dyan. Dyan. Sir. So, mga katribo, didya kita mag-umpisa ang atun nga pagpanaw paadto sa Villa Baggao Falls kang Barangay Mabini. So, hambal nanda, rapit lang man kano atun nga adtunan. Mga 10 minutes kano. Basi ma-scam kita sa 10 minutes. Basi mga triple pa na nga oras. So, makita ninyo sa atun nga aragyan, raku ang santol. So, raku didya ang mga puno kang santol mo nga sa atun gin-agyan, nagakarahulog lang. Mga katribo, ang gin-agyan natun kadya is medyo indi tana mainit. So, daw mayad-mayad gawa. Kag, syempre, ang tiyempo, indi mainit gid. Ngadtunan ka. Ha? Ika lang. Ika lang. Kita nakaabot sa Villa, Villa Igbag. Villa ano? Villa, ano to? Villa Wala ko. Baggao. Baggao? Villa Baggao. Nakaabot run gid man kita sa may Villa Baggao. Kag sakto gid man, 10 minutes lang atun nga panaw. Kag nakaabot run gid kita dya. So, kita man ninyo atun nga aragyan kaina, hindi kita nabudlay. Hulas lang tana kay, syempre, tawhay kag ginhawanan nanda, kag ang bukut tana tilaw kay wara nag-uran. So, kon maadto kamo ridya, nami gid dya kay rapit lang gid, kag bukut tana ti balay parapitan kag adtunan. So, karon adto natun didto ang kon ano didto kadalum ang tubig. So, hambal nanda, nagnabaw kuno ang tubig kaya syempre nag-init, wara nag-uran. So, Katribo, amo dya ang first tier kang Villa Baggao. So, hambal nanda may second tier pa kuno tana, pero didto sa babaw, falls lang tana, kag wara tana ti rigusan. So, bali, amo lang dya ang may rigusan na sa may first tier. Kag nagnabaw lang tana ang tubig na, kay wara ti uran. So, hambal nanda kon mag-uran kuno nagalapaw man kuno didya ang tubig kag dalum. Bo, kaya natun nga imaw sa kayang adventure ang atun mga GIP. So, hi anay, sir. Ano gani name, sir? Stephen. Stephen. So, si Stephen ang atun nga imaw kadya, sara sa GIP kang Barangay Mabini. Kag kaina, pakit-an natun karon ang imaw natun nga sara pa gid si SK, kag sangka GIP pa gid, mga katribo. So, nakaabot run kita sa first tier kang Villa. Nakalab-ot run kita sa first tier kang Villa Baggao nga falls nanda. So, medyo hindi gid tama tana kadalum. Pero kang magtag-ururan, magdamul gawa ang uran, mga katribo, madalum dya kuno ang amo kadya nga falls kag iadtunan natun ang first tier na, lantawun kon ano kagwapa karon ang anda nga first tier kang Villa Baggao nga falls. Ano imo gina-expect daad since sa kadya nga adventure? Abi mo marayo? Oo, abi ko rayo gid, abi ko ma-scam kami sa 10 minutes ba? Wara man gali. So, na-scam man kami sa mga 30 minutes, 30 minutes. Kadya daw wara kita na-scam kang paghambal kang barangay kag ni SK nga rapit ang falls, pero marapit gid man gali tana, mga katribo. Mga crossbreed lang, ano, da. Ano, ano, ano? Mga crossbreed animals, ano, ma-discover. Tapos ko na, ano, exotic ko na. Mga katribo, may bag-o kita nga model nga nabutwa sa may falls kang Villa Baggao. Villa Baggao, mga katribo. Dan, say hi anay, ay. Hi anay. Psst. Hi, amo ra. Wow, wow. katribo, didya run kita sa second tier kang Villa Baggao. So, didto na gin-adtunan natun kaina ang tubig, na may rigusan man gali tana, pero nabaw lang kay hambal nanda nalayunan kuno kang mga bato. So, amo nga nagnabaw ang rigusan, pero nami rudyan tana rigusan man. So, bali, sa first tier kaina, rapit lang man tana, sa babawan lang, may didya ang second tier na. So, dali, lagawi man didya ang falls kang Barangay Mabini, ang Villa Baggao. So, mga katribo, hambal ni SK, dya sa atun sa SK, sara sa atun nga kagawad, ay, sa kagawad, sara sa atun nga guide sa kadya nga adlaw, paadto sa may Villa Baggao. So, hambal ni SK, mga katribo, ang lupa nga dya is owned ni SP Tubenosa. So, duro-duro gid nga salamat, SP. Kag ginpangaran kuno Villa Baggao ang amo kaya nga falls, kay ang ana nga manugbantay, si Baggao. Amo ra nga nag-Villa Baggao ang amo kaya nga falls. Mga katribo, lagawi ninyo ang sangka atraksyon man nanda ridya sa may barangay kang Mabini. Ginakaptan mo since? Wara ko kamaan ngaran na dya, pero ginatula ya tana, pwede tana lapuhan. Kay nagtudlo kanakun kadya nga pwede itulaan ang akun nga dula. So, edible. So, kung sin-o man nakakilala kamo kaya nga pwede tulaan. Ano man. Pero namit siya kay kaagi ako pa ya nagtula. Ano daw, tangkong? Takway. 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 Madanlog. Pero bukut tana gid siya danlog. Kay ano, para magbuul sa naga. Bali ang ginabuul ra, hindi sa sulod ng bukang. Kay something amo dya ginabuul. Kag dunukon lang pa. Ah, okay. Ang stem na lang man? Oo, ang stem na lang ginatula. Pwede ya tana butangan, lapuan sa, ano, sa tigabang. Para magnamit. So, amo ra tana, guys, eh. Yan, amo ra tsura na. Amo ra stem na. So, duro ridya, mga katribo, sa may area kang Villa Baggao. So, may sara tana nga pwede gali tulaon amo kara klase kang, ano ra man, hilamon? Hilamon ko, hindi klase. Ano yan? Hindi ko kaamoy, sinusitis. Mga katribo, may nakita pa gid si ma'am nyo, Cindy. Bala ka nakasulpot-sulpot. Nagasulpot-sulpot ka kuno. Batang 90s ka, human-an mo ba? Para sa dance. Yan. Good morning, everyone. Ako pala si Lanel Angelica Munar, isang fellow SPED student. Tapos, ang experience ko pag-agto namun sa falls, Villa Baggao is super nami tana, nami ang view, nami ang tanan, nami man ang ano, okay lang ang dalan papunta dito, pero may panawon pa kita nga pira ka minutes. Then, guys, if gusto niyo guys maglagaw dyan, okay lang, feel free to go. Hi, katribo. Ako si Peter La Torre. Good morning, katribo. Ako si Gerald Tan. So, maambal sa Villa Baggao. Ay, tana ka tamig ang tubig, kag So, kadto run kamo guys, maglagaw, mga barkada nyo, no? Kag maglangoy. So, good morning, mga katribo. Ako gali si Christian, ang tourism staff kang Sibalom. Rugya kita tanan sa, ano, Barangay Mabini. Gusto din makita ang Villa Baggao. Sa, guys, kung gusto maglagaw dya, rugya kita sa SK para mag-guide mo SK. Ako gali si Jay Villafria, ang SK chairman kang Mabini. Ginaka-encourage ko kamo nga magkadto sa Mansoc Falls sa Villa Baggao, sa mga 200 meters away from National Road. Ginaagdahoy kamo nga maglagaw didya, kag imaw ang inyong mga pamilya, kabarkada, kag magsadya-sadya didya kay malinung ang didya nga lugar. So guys, dali run, malagaw kita dya, kag atun i-enjoy ang didya nga lugar. Thank you! Ang 10 nga sugo kang nutrisyon. Mangin aktibo, likawan ang mga makarilingin nga irimnun kag pagpanigarilyo. Mga kaabyanan, karon nga panyempo lain gid kung ikaw resistensyado. Daan nga ang tiyempo gulpi-gulpi lang kung magkambyo. Ang sobra nga kainit kag hinali nga pag-inuran, hindi gid malikawan nga kita magkabalatian. Gani, pabaskugon ta ang atun resistensya, mangin aktibo sa mga hirikuton nga makabulig papag-un kang atun kalawasan. Mag-ehersisyo, kag atun gid likawan ang mga bisyo, patas nga pag-inum kang makarilingin nga irimnun kag pagpanigarilyo. Makalikaw run sa gasto kag perwisyo, maparayu pa sa mga sakit nga makaharalit. Sundon ang 10 ka sugo sa nutrisyon, ang kapagsik kag kabaskug kang kabuhi. Sangka pagpanumdum halin sa National Nutrition Council kag kang Nutriskwela Radyo Kaabyanan. Ako si Kagawad Mister Mendoza, no? Ang akun lang na, ano, sa pagdya ka sapa, sa una nga gagmay kami, dya kami kay gauli. Daw wara pa gid ti nakangaran ka amo nga mismo, ano, nga tawag na dya kara, ang tawag dya kara, sapa dya kara Naramigan. Tapos, sa uri nga dya, sa kadya lang nga bigan nga tuig lang daw, mga 5 pa ka tuig guro. Sa do karigos-rigos mga bata, sa run nga mga pangayaw, nakadangat dya kalagaw run, sa nakarigos. Sa uri ra na, ngadnan dya lamang-lamang dya kang Bilyagaw, ang tawag sa mga bata dya kadya. Kay dya kara nag-uli si Bagaw mo, babaw ka balay kara, nakabalay kara. Sino sanda dya kara ga-istar run. Pagpasa kato daw na, andan lamang dya ka Bilyagaw ang tawag dya kara. Pwede man dya kon gusto kon sin-o malyag dya maglagaw, kon maglantaw kang ginatawag namun nga Bilyagaw dya sa Mabini. Pwede man kamo makalagaw dya kon gusto man ninyo. Pwede man kon makahapit dya sa may barangay hall, pag gusto man dya kon imawan ti damo nga magturi, kon gusto man dya maglagaw, pwede man sila maimawan. So, mga katribo, kaya pabalik run kami kag pauli. Kay natapos naman kami didto ka-take kang videos. Kag naka-interview man kita ka mga iba natun nga imaw kang andang mga experience. Kag interview natun si Kagawad. So, kung gusto ninyo nga maglagaw didya, kung mag-adto, first gid nga mag-courtesy anay kita sa barangay hall para ma-secure natun nga safety, mag-adto didya kag may mag-guide kanatun mag-adto. Pwede man mag-guide si SK chairman nanda, mga kagawad, tapos may GIP man tanda. Kag rapit lang man ang anda nga falls, mga 10 minutes naman natun nga panaw. Kag may sarakyan man kita, pwede natun mabilin didto sa may binit ka karsada. Kay along the way lang man ang aragyan paadto ridya. So, bali, kung mag-adto kitang mga tag-irinit, ekspektaran natun nga ang tubig, ang rigusan didto kang falls is nabaw lang. Kay, siyempre, gamay ang tubig bay. Pero mas nami kuno nga mag-adto kita didto mga tag-ururan. Siyempre, indi man natun pag-itabuon nga may bagyo, eh, siyempre, safety bay anay first. Kay mas nami nga nagauran, kay ang rigusan didto, ano, nagadalum. Dalum tana. Tapos nagalapaw, kag mabaskug ang, ano, ang bulos kang falls na. So, kaya nga tion, mga katribo, si tita nyo anay Cindy ang mawakal. Kay gasingot-singot kita. Anay kaya mawakal habang nagapanaw kita adto sa Villa Bago. Villa Bago. Villa Bagaw. Villa Bagaw nga falls sa may Mabini. Actually, nag-expect ako, mga katribo, nga harayo. Kay syempre, kis-a maghambal sanda nga 15 minutes, 20 minutes, kis-a gina-extend-an na namun ka mga 35 or 40 minutes. Kay kis-a nagapang-scam ang mga guide natun nga, "Ay, dapit lang." Pero actually, pwede gid dya accessible sa tanan. Basta able lang nga mag-hike or gamay nga trail. Kay ang aragyan matawhay man. Kag indi man madandug ang mga bato, mga katribo. Kag indi man tam-an kainit. Kaya, so, daw mossy forest atun nga agyan. Mossy. May mga kahoy nga naga-shed sa atun nga aragyan, mga katribo. So, bali, goods man didya ang anda nga place, ang anda nga tourist spot, kay pwede kita ka-picnic, kay may space man didto nga pwede kita magtambay-tambay, kung mga natun barkada or family, gusto natun didto magkaun, magdara kita ka pagkaun, may goods gid kay nami didto ang place. Kag, syempre, malinong bi tana. Kag daw, kung ikaw nga tawo nga nagasakop kang peaceful nga mind, so, sara gid ra nga recommend ko ang maglagaw kita sa mga falls. Like, mga linong tana. Syempre, para nga atun nga mind, maging peace man tana kag daw makalma man kita. Bukut lang sa falls, kundi sa view man tana kag sa atun nga nature, sa mga puno kahoy. Kay bahul man ra nga mabulig nanda para kanatun. Nakita kita, mga katribo, daw amo ya guro ang tawag na kato nga pinakamahal kang COVID nga time. Dan. Lagpad. Pamay. So, mainit, mga katribo. Karon, after natun courtesy sa may barangay, kay kag gin-assist kita ni SK, kag mga GIP sa barangay. So, thank you so much gid, no, sa atun nga barangay council, sa GIPs, kag sa SPES nga nagtawas sa dya nga adventure. Kay gin-imawan na kita. Kag syempre, antes kita mag-proceed sa sangka attraction, mga katribo, tandaan gid natun nga mag-courtesy gid sa barangay antes kita mag-adto. adto sa liblib nga lugar kanra. Para sa monitoring kang turista nga nagadto. Kag syempre, para man-an nanda kung, kag syempre, ma-assist na kita gali, kag para maging safe man ang mga tawo nga naga-travel sa anda nga lugar. So, mga katribo, kamo man ginaagdahan nga lagawan man didya ang one of the tourist spot kang Barangay Mabini, ang Villa Baggao. Kag ma-experience man ninyo ang amon nga na-eksperyensyahan pag-adto ridya. Tan-awa nyo, mga katribo, kung ano yung nakaptan ni Bambam. Tinapay. Tirin-tirin. 10 minutes lang ginpanawan mo, oh. Gutman ka run. Pwede na nagutom sa 30 times 2 pa. Good morning, mga kaabyan, no? Ako gali si Honorable Wilmar Modesto, punong barangay kang Barangay Mabini, Sibalom, Antique. Dyan nga daw na, no, dahil man siguro ra sa Facebook, daw nag-ano man na, Villa Baggao. Amo ra nga ginbansagan nanda kay tungod nga tinawo ni Dr. Bern dyang kara si Baggao. Amo ra ginhimo nanda nga Villa Baggao. Ti garing kay daw wara man dyan ra kauna ginasapak kay daw ano lang bala. Daw indi man gid kuon nga busay kay naba lang tana. Pero kon lantawon mo, nami man ang ana nga, ano bala, nga itsura. Kay daw maanuhan man. Ti garing kay wara lang ko kaano kay Dr. Bern kara kon ano ang plano na. Kay wara ko tungko, may nag-ano kana kara, may naghambal nga kon pwede nga i-develop. Kadya, kon magpasugot tana nga halimbawa i-develop paagi sa tourism, ti mas nami pa gid kay at least bisan sa busay nga gamay lang may ano, may tourist, ano, ang attraction ang Mabini, parehas ka sa iba nga barangay man nga may mga busay. Pero kon sa istorya na gid, wara ko ti ano nga kon ano ang ano na dyan kara. Kay daw sapa lang dyan kauna nga ano. Kan-o lang takun kakita dyan kara may kang Villa itsura na, nga wara pa ti tubig. Pag Holy Week nga nag-agi kami rugyan. Amo lang ra, wara na kang kon. Pero sa mga picture-picture nga mga taga rugya, ti, lantawon mo, daw nami man nga view kang busay. Kay akun gali ginaagda ang tanan nga pumuluyo sa may probinsya kang Antique, kag sa iban nga lugar nga magbisita rugya sa Villa Baggao, sa may amun nga gamay nga busay, nga rugya nahamtang sa Barangay Mabini. Explore kag lagawan ang Villa Baggao rugya sa may Barangay Mabini, Sibalom. Kon maglagaw kamo didya sa amun probinsya, indi paglipati nga lagawan kag bisitahan ang banwa kang Sibalom, kung sa diin ma-experience ninyo ang hidden gems kang Sibalom. Before we end our live video, we would like to thank our mayor, Mayor Gian Carlo F. Occeña, and our Municipal Tourism Officer, Mr. Rodel C. Esler. Don't forget to like, share, subscribe, and follow our FB page, Experience the Gems of Sibalom, and our YouTube channel, Experience Sibalom. And if you have any suggestions for our next adventure, please comment down below in this live video. Thank you! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the Gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkitaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.